Булхан кемтала промышленной обеги тутуту нан кепсети, кенники кемге югустик кепсенне. Кеманыха общество саната мехадиста. Ичуга юритин лаха бубара якчахчи кен экспортка тухланар олата гастан метанолон орон. Она тылан бюджет хангер трукта. Хонтон сорок общественниктар белетир мекөриттере экология игренсе. Денетеллер. Сүрінжіксін илер аманны гаха таңастыр соботтар қанна дағаны тыйыс айылғала седдерге тутулу балақтара болар. Метанол собота тутулар сиремеген қаңала сұлығын аллара бәстәк бөхелеген тағығар болуқта. Бұ сере сүрінден уота күйеге суылы ие чугаханан талбыттара. Арастастан келер тавардар бұт, аспыт, елбіт, тутубыт материалы уматық телен келер сере соботтан 10 километр тейчі сытар. Икейнен лорб судналар тексерсіддері 3-ағар километр тейчі таян бар, үсігінен водозабор 4 километр дәсілге бар. Түрдігінен федеральны траса ағар бәсігінен 2 көсті ақсірінен саңа үрдік көмтала оттардылықта. Кемерсол 3 километр тейчі рақсірінен ағар, онына күйоқ төлін сетіме 12 километр сірге ұрылан сытар. Метанол соботын етті кампания илан сағылан тұтар бұланна бірек білінгіте үйретіге сылджар. Мандық соботтартан биддестері Татарстан Республикатығар бұлырын әрі өләға кейбіте. Онтан сақа серігер бұ соботы тұтары ұтарсар жон аспытнен еліға митинге тағысылар. Мандан арда собот әрі болбаққа өліңі чостыра националіне парка болысын әме тары біттіра. Өскөтін собот олыққа кейрер түгенігер көқ төлінтін таңастан бұд метанолы қайдақ онына қанна тағарықтырай. Метанолы анал системнаға кан тан контейнердерге күталылар, онына алара бестәқтен, бестәғанан темир солынан Владивосток тұхайытынан ұйталылар. Салғы находқаттан ұғы солынан Японияға тексияға, етіні таңынан сорықчаға, мораннан күтайға, онына соғыру керияға, барыға. Биллен тұрардойдыла жон бары долгия бұд. Бүлігер барағай бірайық чақчы күтталы соғы соғады. Собот саха зерегер тутулара төхе орыннағай. Тулалы рейгеға жайытын мен коллегам Нюргиана Игорова материалдар. Заботтар хем бар болақтарын аттан бүхер республикаты дұхот өп қатшы кереті дейханы бен. Че производствоны отарары қайдары мен қатша ұлымақпын. Қайал өтегер туаққа промышленность қысыстан үләлән, қарадар үләлән, жөнтіңінен баянтайын алыр оқу әппен бұр-бұрғаты санаманлық. Сколько случаев взрыва в Китае заводов было, на Амуре сколько рыбы погибло. Такого будущего для нашей Лены реки не хочется. Мені қаңыла сергер тұтылуықтақ күйоқ төліні оңырын тахарар комплекс сүрін сұғыла метанол. Метанол өскүр схемата судургу, айылға ғағын өріс ұтынғытты қолбан, медіне цинковай катализаторға 205 градуска, сәтті 10 атмосфераға бұққылдан орғуен метиловай спири оңырын тахары. Метанолу геолога разведкаға, небі ғыстағынға производствоға туханалар. Никаких ядохимикатов, минеральных удобрений, непромышленных кислот производиться якутским газоперерабатывающим комплексом не будет. На первом этапе мы планируем производить метанол. Потребность в нем в мире очень растет. И метанол – необходимый исходный материал для изготовления топливных элементов. На втором этапе есть очень интересный проект по так называемой GTL-технологии изготавливать из природного газа собственное дистопливо. Отчетугары Никитин, Хотулу Стары, Оттугунан Хачерках, Юскюр, Ухуклинг региона, Эмиета Харикасеп. Суббота все инники планан көрері бит боллаққа, метанолтан полипропилены оңыран тахарикасептен идеяны тұтығалар. Марсерге ikkisi этапқа дизель ұматығын ұлақтарына жүжінні углеводородный газ олы бетер газ турбата тұмдан аспытны электригер күйоқ төліні терде қосып. Отто соботу тұтығар ұлықтақтар менгелер бәйлері туық саналақтарай. Халгымытен, ет бүтін опылын жағылығылы ба. Нар ойданы балақытты. Білбәді, жонның жаралар балақытты. Әмеді ғаны шеемеді қоғам ба. Жон үлілетілі ба.
Ирбеттуңу үйеретер специалистер әтелдерден мұз жапталғата өске әбітсірі илінің әргелбәқ. Ол әбітер ала астардағы дұстарға. Ойуламыт күхіл бәлие күтталлақ сірдірі көрдірір. Бо айылғаға итейі бара тұрарын күтті сібәстәқ. Мүтәхік сылы 5-6-шы сыл анырат түгер бәлетімет ол түмігер ала астар өске әбітірі. Эннекетін собу тұтылуқтақ сірі мұз жапталғата өске әбіт күтталлақ сірігер түбігер. Онын сірі уота қаған қайдақ туғынан әрген тақсы өссі білдібет. Тұтағаты хиддер-хиддергер болды ғана. Тоқтова жақай ұлықан таликтер балдар. Таликтен болданы, олаты болданы иран қалбетендер. Мерзлата стабильный болмадық. Ол таликтерінен болданы ұлықан сапшейіне барыр. Итініне туғу түхердің, туғу құттың, әпті барыты итілен аға түхе тұрыр. Павловская херігер, әпті. Павловская, әті бәсті ақтағы. Оны итініне тұтабы тен құлыбыр айылқаны әмбеділдері біті болдыр, кімді итініне инне де қуаты. Аны болданы тоғынне дейбін, тоғыз инне дейрін болданы науға результат әдбәқ. Результат әдбәқ, оны болданы кімді аны оны біледі хатабат, көреді хатабат. Сақасырын делегацияда кесіллағыда Томскайға химия бұқуғытынан оңырын тағарар собу түлетін өретен кәлбеді. Ол түмігер айылғаға, өріске, көлге, промышленностан қалбы табағу бірағыны көрбет оқтыр. Өскөтін метанол собу толыққа керер түгенігер үстіңші өле местеті, налогтан олықтағы бюджека сылға түрден мәлуен қарчы инфраструктура сайдыта болуқтақ. Үтылдар өле барыда производствоға барыден собу тұтуқ болар етік компания әріндірер. Кәтелінігі ұдық барбат. Чох умайбат гаагнан үлелер бұл производство. Сброс өттін анализтер болақына бұл производство өріске, көлге, сірге ұны бірақпат. Метилгидраты тоққа канализацияға күталлары көңілләмет. Түрді құт өттінен әтер болақына қвасты хранилище бұғытынан, либо пустой порода отвалын көрдік, хранигінар іздемет. Соботу тұллуын ініне ұлыған экспертизіні ағыр. Үлелер зонаға ірденер салғын концентрацияда 5 миллиграмға тәне хектәк. Бахартан жонылығыр айылғаға күтталы соқ болу тұғар санитарны өттігер күйірді барықтақ. Бар екі көрілерінен комплекс 6-10 ғасырге аллара бестәқтан 4 километр Павловскайтан 3-аңар километр тейтші тұрар. Білеген метанол сабота тұғалақынна оқсулақ өрттерін көрілер. Бар екі ғыздарсыны экспертиза бары ірдевілін астағына олыққы кирері әрі қалар. Дүргуяны Егорова, Георгий Григорьев, Евгений Тайтонов, Гүлнара Лукманова, Сақасыра күнтен-күн.